ka·pak ka·pak tokana. Eno, na·song ka·dingtoka dakenga, haida experience ong·engen. Ari ka·dingjok. Tarak tokengen, baita sal ong·aha, Sukrobar, Sonibar, aro Robibar. Ayau, na dakenga. Are phone ka·naba, video calling daknaba ripengskarangara donga. Man·jainode, mo. Anigan mikkang chong-chong nikna sobrang ska dakengnaba donga. Mo mikchagrikgipa ka·sagrikgiparangode ka·pakana jokana mo. Agangrikna skana, golporongna skana jokana. Ka·saanian dingtang dingtang biaprango dongoba, indake salbaiana aro sepang gilkaona. Ne, anga wedding gate mingsako taria daka. Taria dakasa ong·ja taribebea, ne. Ka·sara ka·tongko salgrika. Ka·sara chel·ako sepangata. Ka·sara mandeko namnikata. Ka·sara mandena ka·sata. Ka·sa nang·nan ka·sa, ine mingbana. O wedding-o bia ka·gipa jikseni gisepo ring·na tarigipa. Managen mandede ong·aia, chingni dakgipa me·asarangde chel·achiba chaori anga nangaia. Ka·saani giminan chel·akoba sepangen kaijok. Ne, angaba chel·a chel·ade. Deba ka·sagrikemba iangjok, ia ramakode sepangen kaijok daode. Indake ong·aia ka·sagiparangde. Ka·tongkon salgrikaiana. Chombok sala sala. Ne? Man·jana chaknan dongna. Indake dake mikchagriktokengana, ka·sagriktokengana iamangara. Salsao gronggrikna gita uamang chol ra·e mingbana mande indake jon grongtokahana. Buring dakao. Skangni manderangde buring dakaosa gronga jokona. Mobile dongpaja. Gari guraba dongpaja skangni manderangde. Ia mobile donggiparangde phone ka·e mingbana banoba mobile ka·na man·giparangde mikkang tongtong nikjaoba video calling ka·e mingbana gronge rotokna gita man·aia da. Aro ua dakgipa somaide ua chasongni manderangna dongja. Unigimin bisongde buringosa grongtokana. Grongora agana dakana, me·asa an·tangni ka·saaniko. Ai, angade nang·ade ka·sara. Angni ka·saanikode maichi tobigen, tona namja. Ripraprangni gita kattachi tona namja. Kamchi mesokna namja. Deba nang·na agana nang·na ka·sa, na dake. Aganengana, an·tangni ka·saaniko. Aro anga siaona kingkingba, na dakana. Maiba signi obostako chagrongmangba, na dakana. An·tangni janggiko kangpile nang·na ka·sa, na dakana. An·tangni janggiko kangpilana jokonamo, signi obostako chagrongmangba, bedo kangpilen ka·sagena jokona. Dake agane mingbana me·chikna an·tangni ka·saaniko parak kadakengana. Buringna jokona. Samtangtangchi buring andarana jokonamo. Matchara dingachokna. Buring bana. Ade matchara de kena. Salo matchara na hamana de bide prak katai. Ban bini matchatang, ban maya. Kata, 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 kata. Jadi katange mingbana uano se bini mikchakode bini sengsoa dakaia. Kata pura tapo dakpile mingbana ne. Chi, ide jaman jaman bini mikchakbade kosengga kosenggi dakpile katpaskaengana. Kena jokona biaba saksan. Matchara nana. Kau dangjokna bini mikchakbade. Na·simang bangsan angna. Signi obostako chakroba an·tangni janggiko kangpile ka·saani agana, matchara nanan kataia, tol·ana ine mingbana. Ia me·asara bilongen gisik sengana. Salak ong·ana, ong·ja, na dakana. Aro matcharade on·gen ine aganjaba, na dakana. Namnasaba, na dakana. Matcharade mainan dinok nirogen da nangmo janggiko. Uinasana jokona. Me·asarangba dake gisik senggiparangba dongane. Paterang, gisik sengbone. Da·ororode, badiaba me·chikni sakgittam gittam mikcharana. Wai, wai. Ada ong·chana, skanggipara, bike tarak practice salna man·gipa. Sko, skirt kapile, shirt bang bang. Dress pet peteng. Aro, ina pate gamatna man·kugenma, inpilgipa. Ne, Challenger 5-koba aro tektak pile mingbana. Oknanako rok rok mingbana, gring gring dakpile salgipa. Jechiba salgipa bang sale sokataiana ne da. Uako mikcharana. Gnigipara mai dakgipa mikcharana, tangka bang·gipakona. Tangka bang·gipako maina. Mobile top up ka·pil bak kataiana. Mobile namjahanoba, aia ra·iboda, nataiana. Bachiba re·angnaba tangkakon bijap bijap otataiana. Totanaba nangja, Google Pay ka·atna man·aia mo, PhonePe ka·atna man·aia, online payment dakatna man·aia, dakatna man·aiana. Uana mikcharana. Gittamgipara mai dakgipa mikchana, jada, oda dakgipa mikchana. Maina mikchana ikwara. Ra·chong motati gusa mikchana ro. Karainatatna, inakon. Ba·ra suatna, inakon. Mo. Donggitrokatna, inakon. Chong·motna jada bodra chong cha. Panterang, jada boda dakchimpana bene. Ina dakode under petticoat kena chingene. Kolatgen. Karainatatgen na·songode. Jekni ba·rarangko su·narangjokode na·song dongjawa. Ia somoio an·ching ka·dingaha, Isolni kattachina re·bapataha, ka·sagrikgiparang mai dakgipa obosta ong·a, an·ching niangaha, Isolni ka·saanioba ka·saani aro on·kangani donga, iako an·ching Sastroni bakoniko niangskana. An·ching gisik sa·na.